Со временем желание делиться знаниями о родном языке переросло в нечто большее. Так Хасан стал частью проекта под названием «Ишкола». Это школа, обучающая чеченскому языку. В рамках проекта создаются видеоролики, которые помогают изучать родной язык. Хьай Ишкола проекта 2012-чу шарахь иштта цхьа хӀума долийна, цхьа бахьанаш дара лелош дона. 2013-чу шарахь иштта дӀаболор бу и болх аьлла, Зеламха ву, иза сан шича ву и. Цо долийна дара и хӀума, хуьлуш долу хьал гуш дара-кх цуьнан. Уьш мелла кегий болуш дӀабахана бара. ТӀаккха ци кегий болуш дӀабахана болчарна а, юха цигахь дуьнен тӀе бевллачарна а мотт хууш ца хилар, и хьеха аьтто ца хилар. ТӀаккха и сурт гуш а цхьана кепара и интернет чу баккха беза-кх ша аьлла, иштта массаьрца зӀене волуш хьехархо дӀа а, схьа а иштта цхьа бахьанаш лело волийра-кх дона. ТӀаккха цуьнан, тӀаккха сан говзарш эр ду-кх вай йовзар, тӀаккха цо элира дона, иштта, иштта, цхьа иштта хӀуманаш хууш ву хьо дизайн агӀор. Суьрташ хӀума дан деза ахь аьлла. ТӀаккха шича а ву, кхидӀа цуьнан тӀе Ӏало елахь яцахь дика ду тӀаккха, хӀун де боху аьлла, ас ди цо кхидӀа дан деза хӀара иштта, некъ бу болийна аьлла, эццахь соьга хьахий, иштта цхьа хӀума ду лелош ву, чӀогӀа гӀазкхаьтта эццахь. Иштта чу ваьжна эр ду-кх вай дона, оцу кхин хьалаваьлла а вац, оцу агӀор.